Sehän jopa imäruku. Siinä on yksi ussike, kes peale selle seene kuivatamiseid pliidi peal terve õhtu. Ja seened on muidugi kuivad. Tema on suutnud ellu jääda siia. See on nagu küll täitsa arusaamatu. Täitsa huvitav jah, kuidas sa sellega hakkama said, aga siin on uue küll tõstma selle eest, uue kuidagi viima sind jah.